Yes, mwĩthukĩĩsya nĩkwĩa kana ĩsu nĩ mĩtambo ya Athiani FM, ĩsu nĩ mĩtambo ya Athiani FM, wasya witũ vinya witũ. Nthĩ ĩno nĩkwĩa yĩ woo mwingĩ mũno mwĩthukĩĩsya, nthĩ ĩno nĩkwĩa yĩ woo mwingĩ mũno mwĩthukĩĩsya. Na ĩndĩ nĩende na kũkũlya atĩ, we mwĩthukĩĩsya waakengwa we? Waĩsa ũkengwa, yani ũkethĩa yĩ kweli nĩwekiwa box nesa. Ũkavangwa nesa, ũkethĩa kweli nĩwavangwa nesa wĩanĩe. Eh? Ve makai nakwĩa methaa vaa Ilovi. Wĩsĩ Ilovi yĩ, by the way, ĩla wonaa makai mauma kũya mĩsyĩnĩ mooka kũũ Ilovi yu. Kĩla mokaa kwĩka yu mwĩthukĩĩsya nĩ mĩsolo ya ũndũ meũkwata mbesa, ũkethĩa wasola ũu, kũya wakakũna ũu tata. Ĩĩ, mbesa isyalika, nĩkwĩtha mwĩthukĩĩsya kũũ Ilovi tĩkalaa mbesa. Nyũmba nĩ mbesa, mpaka vaya mwĩthukĩĩsya ona wavũna. Ona wavũna mwĩthukĩĩsya vala ũthi mbesa. Yes, kũũ Ilovi tĩkalaa mbesa. Kũu no nginya mwĩthukĩĩsya saa syonthe wĩkala ũsũanĩte mbesa wĩkwata ata, mbesa wĩkwata ata. Nakwĩa ve makai methaa vaa vandũ vetawa Ilovi vaa vandũ street yĩtawa Luthuli. Waĩlĩte nĩ ũthi mwĩthukĩĩsya ũtembeete vu wendete, twasye wendete ũmantha ta system. Wendete ũmantha ta system. Ĩla ngũweta system mwĩthukĩĩsya nĩ ĩla maybe sound bar kana wendete ũmantha o TV, na kĩndũ kya mũthemba ta ũsu mwĩthukĩĩsya nĩ wendete ũmantha. Ĩĩ. Ũkathi ũkasisya ũkenywa, ũkonywa ĩmwe nĩ nũ, ũkewa ĩngĩ nĩ nũ, ĩngĩ nĩ nũ, ĩngĩ nĩ nũ, ĩngĩ nĩ nũ, ĩngĩ nĩ nũ. Wĩendaa yĩva? Syonthe twĩ nasyo vaa, by the way. Syonthe yu twĩ nasyo vaa. Ũkasisya, ũkasisya, ũkethĩa. Andũ saa isu yu. Saa isu mwĩthukĩĩsya ũkwona ũendee na kuoneleelwa yu ũla nĩ ũkũlye. Koteka mũrembo, yani karembo ũkethĩa keũnĩnya. Ai, customer. Kuna hii, kuna hii, kuna hii. Na by the way, bei yetu inakuanga ile nzuri kabisa. Bei yetu ni ile. Hatuwezi kosana. Bajeti yako ilikuwa ya ngapi? Ketondethya ũkacha nenda ya 15,000. Kamana hii. Hiyo hata huwezi kosa. Kwanza nitakuuzia hii kubwa. Unaona hii? Hii ya inchi 42 kana inchi 64. Hii ndo nitakupea. Hii hata nakupea juu wewe, hata mimi nimeona hata wewe uko, wewe mtu roho safi. Wewe ni mtu mpoa by the way. Wĩthaa wĩ sawa nda by the way, kama ũkũta mwĩthukĩĩsya. Yani na, no, ona to bahati nakwĩta. Juma, yani konda ũkũnenge, yani, yĩĩ ya 64 inch. Ĩĩ, wasa kambanjeti kau ke ka 15,000. Kasa yes. Kona sawa. Kama ile keketa kwa ndiye ndo mana we, we ndo mana we. We yu, we ndo mana. Ĩĩ. Kakwĩa atĩ, sasa we, nikutolee hii ama nitoe ile iko kwa store? Nikutolee hii ama ile iko kwa store? Kwa sababu mimi nataka ile kitu mpya yenye haijafunguliwa. Kona mũna wambata methaa kasito kethaa wa ũlũ kona vingwa ũwe kambata bwa kaya kasia kambata ka, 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 ka. Kalika ma. Kosa, shika. Ĩkavingũa kasa, yes. Ile kitu nilikuwa nataka ndo hii. Ile kitu nilikuwa natafuta ndo hii. Kĩla ngũmanthaa nĩkyo kĩĩ nĩnakwata ndeũkũvitha. Ĩĩ, kĩĩ nĩkyo ngũmanthaa, kĩĩ nĩkyo nĩtũĩte nĩmanthĩte. Yani screen ĩsu ya inch 64 nĩenda nayĩkĩa vaa, yani. Nĩyĩkĩa ũkethĩa, yani, ndĩsia mũvĩla yu. Nĩngwona nesa vyũ mpaka Palmer aimisi penalty. Nĩsisya nesa ũkethĩa nĩ nene vyũ, yani, Bayern Munich vaivatewa penalty. Ĩĩ. Ngasia ngona PSG nasu makuĩtwe nesa na mũongo nĩkenda masinde kĩkombe kya UEFA. We, we, we ndũmanya. Kamwĩlĩ tũkaendee na ũkũnĩla kĩtalo vaa mũvuko. Nona vau kwenda ũkũna u. Ta, we. Siingiane haraka hii deal na wewe. Siingiane haraka. Ũguo akaũkũlya atĩ, sasa customer, ulikuwa unataka kulipa cash ama ulikuwa unataka kulipa na M-Pesa? Kasa mimi ni mtu wa cashless. Mimi nalipanga na M-Pesa. Oh, good. Sawa. Tuandike nani? Hii ndio receipt. Ka, ka, ka. Ikaandikwa, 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 ikaandikwa. Kanewa. Na nĩthaa mea njanja, mayĩandĩka yu receipt ĩsu yu. Ĩla ĩthangũ ya vaa nthĩ yĩkũiwa. Sasa toa kwa hii namba. Kangũtavye wĩmina kumya mbesa. Wamina ũsimu. Kaikwĩa ĩ. Hebu nione message. Kamina ũmyona nĩ ĩsu ndeũkũvitha nĩ ĩsu ĩsya makala nĩsyalika. Tiga wacha nikuje. Nĩwĩsĩ wĩ vau yu we. Wĩ vau yu ũtona andũ angĩ mate kũeleeka. Kwanza andũ mena nzw'ĩ ndaasa mũno mbee wa isyakwa. Ithandĩka na vu ĩtina, vu ĩtina ndĩsĩ ndukanĩ kana ũtona meũngamangĩte kũya nzũ. Mamanyie kana kĩte kĩkekwatĩtye. Mayumĩla kũya mayũkũ. Ya. Oti mambo. Mwĩa poa. Ya. Amekuuzia gani? Wĩmwony'a, ameniuzia hii. Kwani amekuuzia pesa ngapi? Wĩmwĩa 15,000. Hai. Kwani na yeye? Kwani amekuwa confused? Hii wewe, hii hata wewe ukiangalia, wewe hata wewe ukiangalia hii TV yote hii. Hii TV yote inaweza toka 15,000. Hai, siamini. We, kase. Ngwĩa atĩ TV ĩko ya makuma 15,000. Lilikana mbesa syaku nĩsyumiw'e already, nĩsiendie kwoswa. Nola wendie kwosa mbee ona ndwĩsĩ no. We yu nĩwe waumbalance masavu maku. Either wase mbesa syaku ĩĩ. Wase mbesa, kana wongele mbesa ũkwate kĩla, ũkwate TV ĩla ũkwenda. Ĩĩ. Nĩkwĩa Ilovi yĩ mwĩthukĩĩsya no ũvũngũ. Ũvũngũ ũtembea, ũtembete, ũtembete, ũtembete. Athĩkala ngo, ũsu amina kũkwĩa. Ũtona ika yĩngĩ athanĩke yũkũno. Ati unasema hii umeuziwa ngapi? We, nani? Ati umeuziwa ngapi? Ati anasema hii ameuziwa. Kwanza, ũla nĩ ũkũthoesya ona ndwĩsa ũmwona. Ũla ũkũthoesya ona ndwĩsa ũmwona. Kaa ũkyene. Hii ni mitambo ya Athiani FM wa Sawita withaitũ. Kĩĩ nĩ kĩtindo kya Athiani wĩthukĩĩsya nakwa Jarvis.